Baru, Soul You Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Uang 15.000. Gimana au dokter? Apaan? Haru punya uang 15.000. Baru punya uang 15.000. Gimana au dokter? Buka uang di tempatnya Harung Haji Hodik. Hah? Suara lo kenapa? Sakit serak. Oh, serak. Hadi, saya habis uker uang di tempatnya Harung Haji Hodik. Oh, nuker duit. Terus lo ngapain berhenti? Ada perlu? Oh, iya ya. Lo masih mikirin si Ani? Ya udah susulin Ani ke Bandung. Dari kemarin omongan lu Bandung terus. Apa nggak ada solusi lain toh, Jak? Jak? Ya makanya kan kemarin gua bilang, kalau lu nggak mau nyusulin Ani ke Bandung, lupain Ani. Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uluh, uluh, beh. Kelihatannya lagi seneng ya. Tahu aja lo, Di. Ngapa? Hidung lu ada li. Oh. Iya, beh. Iya. Masih ada, beh? Kagak. Ih, gorok lu. Nggak apa-apa, beh. Kantongin. Akhirnya gua ketemu deh. Ketemu apa, beh? Pengganti Citra. Loh, udah lama bang, kenapa nggak manggil? Ini kembaliannya 85.000. Hitung hulu. Udah nggak usah, saya percaya. Ribu. Beh, siapa atuh pengganti Neng Citra teh? Anak kontrakan baru nih, yang nempatin kontrakan ini ke dulu. Memang sudah laku, beh? Udah. Anak kuliahan namanya Laras. Raras. Uluh, uluh. Namanya juga atuh, beh. Pasti gelis pisan atunya. Ya iyalah, Di. Lebih cantik, lebih muda, pokoknya lebih yahut dari Citra. Uluh, uluh. Udah lapor. Lagian juga biasanya lu gampang nemu yang lain. Tapi ini beda, Jak. Ah, semua cewek juga lu bilang beda. Ani beda. Citra sama Ineke juga lu bilang beda. Kalau lu nggak mau nyusulin Ani ke Bandung, lupain. Kalau kagak lu cari yang lain. Babeh teh yakin mau ngejar Neng Laras, mau ngejar anak muda lagi. Mengapa, Di? Peluang Babeh sangat kecil atuh, Beh. Sama dengan Neng Citra. Beda kalau Babeh misalnya ngedeketin emak mertuanya Mas Ojak lagi. Si Mae. Wogah. Dia kan udah punya calon suami. Euleuh euleuh, babe mah ketinggalan gosip atuh. Be, emak teh tidak jadi nikah sama yang namanya Herman. Tahu dari mana lu? Euleuh euleuh babe mah, informasi saya mah atuh top be, dari orang dalam alias dari menantu saya sendiri. Sio, dia tahu dari mana? Dari emak langsung atuh be. Lama amat kok, Tis. Ayah, hama, ayahmu. Hah? Hama ayahmu. Sama kayak gua. Kenapa? Apet numpang. Ayahnya pakai uang 100.000. Tis, gue tahu lu lagi sakit. Tapi lama-lama omongan lu gak jelas, bikin gue kesel. Nih, Abi numpang ayahnya pakai uang 100.000. Oh, 100.000. Heeh. Ayah ada kembalian. Terus ayah. Tis, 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 udah. Kuping gua pegel denger lu ngomong. Surti. Sur. Nggih, Be. Gua keluar dulu ya, mau ke rumah Haji Murad sama Odi. Nggih, hati-hati, Be. Ngapa lu? Ulu, lu, Be, dikira saya teh mau dibikinin kopi. Kopinya ntar aja di rumah Haji Murad. Yuk. Enak. Mau kemana lu? Kopi. Kamu enggak hobi juga. Tis, gua kagak ngerti lo ngomong apaan. Daripada ntar tenggorokan lu makin parah ke dokter gidah. Saya harus punya uang 15.000. Gimana aku ke dokter? Apaan? Harus punya uang 15.000. Baru punya uang 15.000. Gimana aku ke dokter? Lu masih kerja di tempat si Mae? Masih, Be. Ini aja saya mau ke sono. Oh. Ngomong-ngomong, gimana tuh ceritanya si Mae sama temen yang suka datang? Om Herman. Iya. Om Herman udah nggak pernah ke rumah emak lagi, Be. Kenapa gitu, Be? Ah, kagak ada apa-apa. Ini, ayo. Neng. Ini Pak Ji. Ngopi, Mas Pur. Iya. Kalau mau ngopi, enaknya sambil main catur, Mas Pur. Tadi bukannya lu udah mau balik? Hehe. Kalau mau main catur, gua nggak jadi pulang dah. Udah balik aja sono. Gue nggak mau main catur. Kopi Pak Haji. Iya. Bentar ya. Assalamualaikum, Mak.